بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа, вай тахана деша долош дерг чӀогӀа мехала пайде жайна ду. ХӀокху жайнан цӀе «وصايا الآباء للأبناء». Дайша берашна дан дезаш долу хьехарш аьлла ю. Баккхийчара кегийчарна дан дезаш долу хьехарш аьлла. Хьехархочо шайн мутаӀеламашна дан дезаш долу хьехарш аьлла ю хӀокхун цӀе. «وصايا الآباء للأبناء» боху, баккхийчара, хьехархоша, иштта, дас-нанас кегийчарна дан дезаш долу хьехарш аьлла. ЦӀе ю хӀокху жайнан, хӀара чӀогӀа мехала жайна ду. «مقدمة المؤلف الشيخ محمد شاكر». ХӀара жайна яздина волу шайх Мухьаммад Шакир вуй, цуьнан дешан хьалхе йоьшур ю вай. «الحمد لله رب العالمين». Берриге а хастам АллахӀан бу, Ӏаламийн Дела волу. «والصلاة والسلام على سيدنا محمد». АллахӀера салават-салам хуьлийла вай эла волчу Мухьаммадан, «سيد الأنبياء والمرسلين», элчанашший а, пайхамарший а хьалхарниг волу, эла волу. «وعلى آله وصحبه أجمعين». Иштта Делера салават-салам цуьнан гергарчу нахана а, цунна тӀаьхьабаьзначарна а, берриг асхьабашна а хуьлийла. «وبعد», цул тӀаьхьа, «فهذه دروس أولية». ХӀокху жайни чохь ерш хьалхара дарсаш ю, юьхьанцара урокаш ю, «في الأخلاق المرضية», хазачу, тамехьчу гӀиллакхех лаьцна. Вуьшта аьлча, хӀокху жайни чохь гулдинарг, чулаьцнарг уьш юьхьанцара дурусаш ю, юьхьанцара урокаш ю, гӀиллакх-оьздангаллех лаьцна. «وضعتها», аса хӀара жайна яздина, «لطلبة العلوم الدينية», бусулба дин Ӏилманаш лоьхуш болчу мутаӀеламашна леррина. «وقد ضمنتها من الأخلاق», аса кху жайнахь гӀиллакхаш гулдина, аса хӀокху жайнахь гӀиллакхаш гулдина, «ما يحتاج إليه طالب العلم في بداية أمره». МутаӀеламна Ӏилма Ӏамор некъ цо дуьххьара дӀаболалучу хенахь оьшуш долу, хаа дезаш долу. «حتى إذا وفقه الله», нагахь АллахӀа оцу мутаӀеламна гӀо дахь, «للتخلق بها», хӀокху жайни чохь гулдина долу гӀиллакхашца нисвала. «كان مرجوا أن ينفعه الله بعلمه». ТӀаккха сатуьйсийла хир ю, тӀаккха дог дохийла хир ю, цуьнан Ӏилма дуй, цуьнан Ӏилма АллахӀа цунна пайдехьа доккхур ду аьлла. Хьаял, «كان مرجوا», хӀокху жайни тӀехь долуш долу гӀиллакхашца и нисло-кх мутаӀелам. «كان مرجوا», тӀаккха дог дохийла а хир ю, сатуьйсийла а хир ю, «أن ينفعه الله بعلمه», цо Ӏамийна долу Ӏилма АллахӀа цунна пайде доккхург хиларх. «وأن ينفع به كثيرا من خلقه», иштта кхидолу дуккха а адамашна цо Ӏамийна долу Ӏилма пайде доккхур ду аьлла а сатуьйсийла ю. «والله ولي الرشاد», АллахӀ ву кхетам балар шен карахь дерг а, «والهادي إلى الصراط المستقيم», адамаш нийса новкъа нисдеш верг а АллахӀ ву. ХӀара жайна яздина волу аш-шайх Мухьаммад Шакир вуй, цуьнан дешан хьалхе яра иза. ХӀинца «الدرس الأول», хьалхарчу дарсан тӀера жайна дӀадоладо вай. «نصيحة الأستاذ لتلميذه». Хьехархочо шен мутаӀеламна дан дезаш долу хьехар. Устазо, шайхо шен мутаӀеламана дан дезаш долу хьехар. يا بني, хӀай сан кӀант, أرشدك الله, АллахӀа нийса новкъа а нисвойла хьо, ووفقك لصالح الأعمال, АллахӀа аьтто а бойла хьан, АллахӀа гӀо а дойла хьуна дика Ӏамалш ян, дика гӀуллакхаш дан. إنك مني بمنزلة الولد من أبيه. Баккъала а хьо суна сайн кӀант санна ву хьуна. Со хьан да санна ву хьуна. Олий, иштта дӀадоладо цо яра жайна. يا بني, хӀай сан кӀант, олий, дӀадоладо цо хӀара жайна. يا بني, хӀай сан кӀант бохуш долу дашан чохь дуккха а маьӀнанаш ду. Оцу кӀантах къахетар а, цунах дог лазар а, тӀаккха цунна диканиг лаар а, тӀаккха цунна дика болх шена лууш хилар а, дерриге а иштта гойту оцу дашо, яъни يا بني, хӀай сан кӀант бохучо. ТӀаккха оцу дешца шега кхайкхича, мутаӀеламо ладугӀу, жимачо ладугӀу, шен дас шега кхайкхинчу санна. Цул тӀаьхьа доӀа ди цо цунна: أرشدك الله, АллахӀа нийса новкъа а нисвойла хьо, ووفقك لصالح الأعمال, АллахӀа дика Ӏамалш ян хьуна гӀо а дойла аьлла. Иза хӀара жайна яздина волу стаг вуй, шайх, и дика стаг хилар билгало ю иза. ХӀунда аьлча ша хьехар дан воллушшехь шен мутаӀеламан доӀа ди цо. ТӀаккха шен мутаӀеламан Деле диканиг дийхи цо, шен мутаӀеламан АллахӀегара тавфикъ далар дийхи цо. ТӀаккха мутаӀеламо хьехар къобалдийр ду. ТӀаккха иштта шена доӀа деш хилча, воккхачо шена деш долчу хьехаре жимачо ладугӀур ду. КхидӀа. يسرني أن أراك. Суна даимна а луур ду хьо гойла. صحيح البنية. Хьайн дегӀ могуш-маьрша а долуш. ДегӀ могуш-маьрша а долуш бохург ду, дегӀ онда а долуш, дегӀаца цамгарш а йоцуш. قوي الإدراك, кхетам чӀогӀа а болуш. ذكي القلب, дог цӀена а долуш. Дуьххьара цо хьахий, шена чӀогӀа хазахетар ду, ша чӀогӀа воккхавеш хир ву, хьо гучу хенахь, صحيح البنية, хьайн дегӀ могуш а долуш, дегӀ онда а долуш, хьайн дегӀаца лазарш а доцуш, хьайн дегӀаца цамгарш а йоцуш. ДегӀ могуш хилар хьалха даьккхина хьахийна хӀара жайна яздинчо, дог цӀена хилар дуй цул а, хӀунда даьккхина ду хьуна аьлчи, дегӀ могуш ца хилча, и мутаӀелим Ӏилма Ӏамо вахалур вац, шен бусулба дин деша вахалур вац и, шен медресе вахалур вац иза, тӀаккха Ӏибадаташ далур дац цуьнга. Мегаш дуй? ХӀунда аьлча дегӀ могуш далахь, хьекъал метта догӀу. ДегӀ могуш ца хилча, и дегӀ, и хьекъал оцу могуш доцуш долу дегӀаца лаьтта. Ара а ца далло, и чу а ца далло. ТӀаккха дегӀ могуш хилча, и дегӀ медресе а доьду, хьуьжре а доьду, пайде хӀума Ӏамон долче а доьду, цигахь цуьнан хьекъал сов долу. ТӀаккха и хьекъал оцу дегӀан тӀаьхьа догӀуш ду. Цундела бах цо дегӀ могуш долуш хьо ган лаар аьлла хьахийначул тӀаьхьа قوي الإدراك. Хьан кхетам чӀогӀа а болуш, ذكي القلب, дог цӀена а долуш ган луур ду суна хьо даим. Яъни, дог цӀена а долуш бохург, дагца хуьлуш йолу цамгарш я йоцуш, дагца хьагӀ йоцуш, дагца гамо йоцуш, тӀаккха дагнаш чохь хуьлуш болу сиркхонаш, цамгарш ю, уьш йоцуш, и хьайн дог цӀена долуш хьо ган луур ду суна. مهذب الأخلاق, хьайн гӀиллакхаш хаза а долуш. محافظا على الآداب, оьздангалла ларъеш волуш. بعيدا عن الفحش في القول, боьхачу къамелех генахь а волуш. Боьхачу къамелан генахь а волуш. لطيف المعاشرة, кӀеда-мерза юкъаметтиг лелош а волуш. محبوبا من إخوانك, хьайн вежаршна, хьайн накъосташна а дукха везаш а волуш. تواسي الفقراء, къечу нахах дог лозуш волуш, وتشفق على الضعفاء, гӀийлачу нахаца къинхетаме а волуш, تغفر الزلات, нахера дийлина долчу гӀалаташна къинтӀера волуш волуш, وتعفف عن السيئات, нахера йийлинчу ледарлонашна гечдеш волуш, ولا تفرط في صلاتك, хьайн ламазехь ледарлонаш еш воцуш, ولا تهمل في عبادة ربك, хьайн Далла дан дезаш долчу Ӏибадатан тӀехь а кӀадонаш еш воцуш. يا بني, хӀай сан кӀант, إن كنت تقبل نصيحة ناصح, нагахь санна хьо доггах дечуьнгара хьехар къобалдийр долуш велахь, فأنا أحق من تقبل نصيحته, со уггаре а хьакъ верг ву хьуна, со уггаре хьалхарниг ву хьуна, ас деш долу хьехар ахь къобалдан а, тӀелаца а. أنا أستاذك ومعلمك, хӀунда аьлча со хьан устаз ву, со хьан хьехархо ву, ومربي روحك, со хьан са кхиош верг ву. Хьан са кхиош верг ву со. لا تجد أحدا أحرص على منفعتك وصلاحك مني. Хьуна цхьа а цхьаъ карор вац хьуна, со санна чӀогӀа хьо товала лууш, хьо дика хила лууш, хьуна пайдехь дерг хьуна хила лууш. يا بني, хӀай сан кӀант, إني لك ناصح أمين. Баккъала а со тешаме а волуш, доггах хьехамча ву хьуна. فاقبل ما ألقيه عليك من النصائح. Цундела къобалдай, тӀелацалахь ас хьайна доггах ден долу хьехарш. واعمل به حضوري. Ас хьайна дина долу хьехарш ларделахь со волчу меттехь, وبينك وبين إخوانك, хьо хьайн накъосташна, хьайн вежаршна юккъехь волчу хенахь, وبينك وبين نفسك, хьо хьо висинчу хенахь. Со хьуна доггах хьехарш дан воллуш ву. Хьо дикачу нахах хилийта, хьо бакъахьарчу нахах хилийта, хьо оьздачу нахах хилийта, хьан дуьне-эхарт декъала хиллачарех хьо хилийта, хьуна хьехар дан воллуш ву со доггах. Ас хьайна дийр долу хьехар ларделахь со волчехь, хьайн вежаршна хьо юккъехь волчу хенахь, хьо хьо висинчу хенахь а. يا بني, хӀай сан кӀант, إذا لم تعمل بنصيحتي في خلوتك. Нагахь санна ахь хьо хьо волчехь ас хьайна дина долу хьехар лар ца дахь, хьо хьо висинчу меттехь айса хьайна дина долу хьехар хьо лардеш вацахь, فقلما تحافظ عليها بين إخوانك. Ахь иза нахана юкъахь лардийр дац хьуна. Хьайн вежаршна юкъа ваьлча, хьайн накъосташца цхьаьна волчу хенахь ахь и лардийр дац хьуна. Цундела чӀогӀа коьрта ду хьуна хьо волчу хенахь уьш лардар, нахана юкъа ваьлча уьш лардар. يا بني, хӀай сан кӀант, إذا لم تتخذني قدوة. Нагахь санна ахь соьх хьайна масал ца дахь, хьо суна тӀаьхьа ца вазахь, дика мел дерг хьайна хьоьхуш волу, فبمن تقتدي, хьо хьанна тӀаьхьа возур ву тӀаккха? وعلام تجهد نفسك في الجلوس أمامي. Суна хьалха охьа а хиъна, эрна кӀаддуш хӀунда лела хьо, ас дина долу дика хьехарш ахь къобалдийр долуш дацахь, сан хаза хьехарш ахь дӀалоцур долуш дацахь? Иштта дуй? ХӀунда аьлча мутаӀелим шеца уггаре дукха хиъна Ӏаш верг мила ву? Цуьнан хьехархо ву-кх, цуьнан устаз ву-кх, цуьнан шайх ву-кх, и кхетош, кхиош верг ву-кх. ТӀаккха оцу мутаӀелимо, оцу шен хьехархочо шена хьоьхуш долчу диканах цо пайда оьцуш бацахь, кхечу меттехь хьаьнца охьахиъча цо пайда оьцур бу бохуш долу хӀума дуй диканах, иза дукха генара хӀума ду. ХӀунда аьлча уггаре дукха и шена хьалха охьахуьйсуш верг цуьнан хьехархо ву. Цундела мутаӀелим чӀогӀа сутара хила везаш ву, шен хьехархочо деш долу хьехарш тӀелацарна тӀехь, цо аьллачунна тӀаьхьавазарна тӀехь. يا بني, хӀай сан кӀант, إن الأستاذ لا يحب من تلاميذه إلا الصالح المؤدب. Хаалахь, Хьехархочунна шен мутаӀеламеха бакъхьаниг, диканиг, оьзданиг бен ца веза хьуна. فهل يسرك أن يراك أستاذك ومربيك غير راض عنك؟ ТӀаккха хьуна луур дарий хьайн устаз, хьайн хьехархо, хьо кхетош-кхиош верг хьайна реза воцуш ган? ولا طامع في صلاحك. Иштта хьо нисваларе а, хьо товаларе а сатесна воцуш ган луур дарий хьуна? فهل يسرك أن يكون أستاذك ومربيك غير راض عنك؟ ТӀаккха хьуна луур дарий хьайн хьехархо хьайна реза воцуш гойла? Хьайн устаз хьайна реза воцуш гойла? ولا طامع في صلاحك. Хьо товаларе сатесна а воцуш хьайн хьехархо ган луур дарий хьуна? Дацара дера. يا بني, хӀай сан кӀант. إني أحب لك الخير. Баккъала а дика мел долу хӀума хьуна лууш ву хьуна со. فساعدني على إيصال الخير إليك بالطاعة. Цундела и массо а дика хӀума хьайна тӀекхачадарна тӀехь суна гӀо делахь, ас аьлларг дарца, суна муьтӀахь хиларца. والامتثال لما آمرك به من مكارم الأخلاق. Ас хьайга омра дина леладе аьлла долу хаза гӀиллакхаш дуй, уьш лелорца а ас аьлларг деш хилалахь. ХӀунда аьлча мутаӀелим вуй иза, нагахь санна шен хьехархочуьнга ладугӀуш вацахь, шен хьехархочо шена хьоьхуш долу хаза гӀиллакхаш, дика амал, оьздангалла и дӀалоцуш вацахь, иза доккхачу диканах вер ву, доккхачу хайрах вер ву иза. يا بني, хӀай сан кӀант, الخلق الحسن زينة الإنسان في نفسه. Оцу хазачу гӀиллакхо ша и адам хаздой, кечдой, хазачу куьце даладой дӀахӀоттош ду хьуна. И хаза гӀиллакх оцу адамийн хазалла ю хьуна. وبين إخوانه وأهله وعشيرته. Оцу кеппара шен накъосташна и юккъехь велахь а, шен доьзална юккъехь и велахь а, шен гергарчу нахана юккъехь и велахь а, хаза гӀиллакх оцу стеган хазалла ю хьуна. فكن حسن الخلق. Цундела хаза гӀиллакх долуш хилалахь. يحترمك الناس ويحبوك. ТӀаккха наха хьан ларам бийр бу хьуна, тӀаккха наха хьан сий дийр ду хьуна, хьо дукха а везар ву хьуна нахана. يا بني, хӀай сан кӀант, إذا لم تزين علمك بكرم أخلاقك. Нагахь санна ахь хьайн Ӏилма хьайн хазачу гӀиллакхашца хаза ца до-кх, чӀогӀа аьлла дешнаш ду уьш. Хьайн Ӏилма ахь хьайн хазачу гӀиллакхашца хаза ца дахь, كان علمك أضر عليك من جهلك. Хьан жохӀлалла юй, цул а чӀогӀа зене хир ду хьуна, хьуна хьоьгахь долуш долу Ӏилма. فإن الجاهل معذور بجهله. ХӀунда аьлча цхьаволу жехӀил стаг-м цуьнгахь жахӀлалла ю олий, бехказа а ву. Ӏелам стагана, хӀума дойуш волчун декхарш дукха тӀеэгаш ду. И алсам жоьпаллехь ву до жехӀил стагал. Нагахь санна хьайн Ӏилма ахьа хазачу гӀиллакхашца хаза дина дацахь, и хьоьгахь долуш долу Ӏилма жохӀлалла юй, цул а зене дер ду хьуна. ولا عذر لعالم عند الناس. ХӀунда аьлча наха Ӏелам стагана бехказло ца ло. إذا لم يتجمل بمحاسن الشيم. Нагахь санна и шеца хаза гӀиллакхаш долуш вацахь, нагахь санна и шеца хаза амалш долуш вацахь, нагахь санна цуьнан лелар оьзда дацахь. Шен оьздангалло, шен хазачу амало, шен хазачу гӀиллакхаша и Ӏелам стаг хазвина вацахь, наха цунна бехказло ца ло. ХӀунда аьлча Ӏелам стага гӀу амал йолуш хилча, Ӏелам стага ледара амал йолуш хилча, Ӏелам стагехь оьздангалла ца хилча, нах цунах къаьхка, нах цунах дӀахеда, Дукхачу хьолехь иштта волчуьнгара наха Ӏилма а ца оьцу цхьа. Цундела хилла бу хьуна пайхамарш а, элчанаш а, Делера салават-салам хуьлийла царна, церан массеран коьртехь вай пайхамар Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, уггаре хаза гӀиллакхаш долуш нах. Цундела хилла хьуна пайхамарш а, элчанаш а уггаре хаза гӀиллакхаш долуш. Дала Къуръан чохь вай пайхамаре ма-аллара: «وإنك لعلى خلق عظيم». Баккъала а сийлахь лакхара хаза гӀиллакхаш долуш ву хьо хьайца. ХӀунда аьлча и хаза гӀиллакхаш цуьнца ца хиллехьара, нах цунна гонаха совцур бацара, цунна гонаха дӀабевр бара уьш. «ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك», аьлла-кх Дала Къуръан чохь. Хьо хьайца шогал йолуш хиллехьара, хьо кӀоршаме хиллехьара нахаца, хьо къинхетаме, дог лозуш хьо ца хиллехьара, хьо Ӏадда а витина, хьуна гонаха берг дӀабевлла хир бара хьуна уьш. «يا بني», хӀай сан кӀант, «لا تعتمد على مراقبتي لك». Суна хьо гуш хиларах тоам бина ма Ӏелахь. Суна хьо гуш хиларна тӀетовже ма Ӏелахь. И бохург ду, ша волчехь шена гуш ву-кх, ша гуш ву-кх шен устазана аьлла, и гӀиллакхаш лардеш, шена хьалхара дӀаваьлча, и гӀиллакхаш ца лардеш. Иштта шена хьо гуш хиларна тӀетовже ма Ӏелахь. «فإن مراقبتك لنفسك أفضل وأنفع من مراقبتي لك». Ахь айхьа хьайн и гӀиллакхаш лела а деш, хьо волчехь цхьаьна Ӏуьналла деш, и хаза амалш дӀаяхьар дуй, хьуна гӀоле а ду хьуна, деза а ду хьуна, пайде а ду хьуна, суна гучехь уьш лардеш а, со воцчехь уьш лар ца деш хуьлучул. Суна хьо гуш хиларе ма хьежалахь и хаза гӀиллакхаш лардарна тӀехь. Со волчехь, со воцчехь, хьо волчехь, хьайн вежаршна юкъахь волуш, хьайн накъосташна юкъахь волуш, массанхьа а лардеш хилалахь и бохург ду иза. «يا بني», хӀай сан кӀант, «قال رسول الله صلى الله عليه وسلم», АллахӀан элчано аьлла хьуна: «إن الله استخلص هذا الدين لنفسه». Баккъала а, АллахӀа шена хаьржина ду ислам дин. Ислам дин хаьржина АллахӀа. «ولا يصلح لدينكم إلا السخاء وحسن الخلق». Шу дин тодийр дац шуна комаьршалло бен, хазачу гӀиллакхаша а бен. Яъни шу гӀиллакх хазачу гӀиллакхаша а, комаьршалло а тодеш ду шуна. «ألا فزينوا دينكم بهما». ЛадогӀалаш, сема хилалаш. Шайн дин хазаделаш оцу шина амалца. Хьалхара амал комаьрша хилар ду шуна, шолгӀа амал а хаза гӀиллакх хилар ду шуна. ХӀунда аьлча адам хаза гӀиллакх долуш хилча, тӀаккха хаза амал йолуш хилча, адам комаьрша хилча, нах тӀаьхьабозу цунна, наха ладугӀу цуьнга, наха пайда оьцу цунах, наха масал оьцу цунах, ша дуьйцуш долу дин шен леларца лелош ву-кх иза олий, нах тӀаьхьабозу цунна, сий хуьлу цунна, хьурмат хуьлу цунна, ларам хуьлу цунна. Амма нагахь санна и стаг хаза амал йолуш вацахь, и хаза гӀиллакх долуш вацахь, и комаьрша а вацахь, тӀаккха наха цуьнца лелош йолу юкъаметтиг а гӀийла лелайо, дӀатосу цара иза. ХӀунда аьлча хаза гӀиллакх ца хилча, хаза амал ца хилча, ша лелош ву бохуш долу дин дуй, оцу дино уггаре коьрта ду аьлла долу хӀума шен амалехь цо лелош ца го нахана. Иза хаза гӀиллакх ду. Цундела бах цо: «ألا فزينوا دينكم بهما». Цундела, хӀай нах, шайн дин хазадойла аша комаьршаллица а, хазачу гӀиллакхца а. ХӀокху тӀехь дерзор ду вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.